Tapangsi rangke betung apan ningkang sam lapen akacaropa kajirirlo. Te rangke itu lang tumpan cepanang ko galam theke lalo karbila mera mai kripi hin pen kaping khata tengsi ini nile tum rangke maing ni ponlo athepi ke lalo karbiang long district cepalong det pen ningkan sekara ho Assam Assembly along karbi alam aman apeng cepalong dun jasamet pet ingkoi raisi aru cek lo surini rangkai rai frog patumi karbi anglong nijang karbi anglong lapen bangpho MLA atom karbi alam pen semi dengdun si furkimo tokpon lo ningkan si aprang pen karbi alam official language aman long dapi ini arni Assam Assembly along anta karbi alam aman apeng cepalong kapot karbi lamet ame hin pen ningkarong tipi iglo lase lason ang deng an kewang ik apot karbi anglong termas konsil la ICM an parta MLA Dr. Turiram Ranghang lapen Assam ICM Dr. Hemanta Biswa Sarma afan coro pajir pon iglo niletum lakha troksi seceng dhenta karbi lamet longria amaya hin pen ta ninggarong lapen ninggang sam kacepak klang dun angtek apansi pini niletum ferangke amai hapon lo kardo